Nyob zoo peb tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los tham ib sob lus ntawm no rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv thiab. Xws li sob lus ntawm no kuj yog nug tuaj ntawm ib tug kwv nyob rau sab Nyab Laj teb na. Koj nug tuaj hais tias, koj mloog kuv sob lus noj nceb yuav tsum taug cav ntawd tag lawm, tab sis koj yog ib tug tub nyob rau pem toj siab xwb, es koj tsis pom kev deb, tsis pom ntuj dav li kuv es. Yog li no, koj xav kom kuv tus tij pab tham me me ntxiv thiab. Lo lus kuv tham ntawd koj tus kwv mloog tas los koj yeej nkag siab tsis tau meej li thiab. Kom kuv muab tham ntxiv kom ib nyuag ntxaws zog los yog muab nyiaj tham ua ib qho kom nws ib nyuag to taub zoo zog thiab hais tias, es yus yuav xaiv tus txij tus nkawm zoo no es yuav xaiv vib thim twg los yog hais tias yuav xaiv li cas thiaj li paub hais tias tus no yog neeg zoo, tus tod yog neeg tsis zoo, tus pem yog neeg caj ces zoo, tus tid yog caj ces phem no na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham sob lus ntawm no na. Sob lus ntawm no kuv los kuj tsis paub ntau thiab tab sis kuv tham raws li kuv txoj kev xav. Ntawm no ces tej zaum nws yuav tsis kiaj phas txog ntawm uas phau ntawv uas kuv qhia nej no lawm os, nws yuav muab kuv lub tswv yim los tham qhia rau peb sawv daws luab luab lawm xwb na yom. Es leej twg nyiam mloog no los ho kuj mloog txuas mus ntxiv na. Ho yog hais tias nej ho tsis tshua nyiam mloog no los kuj tsis ua cas, nej mus mloog lwm qhov los yeej tau. Es kuv yuav teb tus kwv no cov lus nais nam ib yam li hais tias kuv nkag siab li cas ces kuv tham li ntawd na. Tus kwv, koj yog txiv neej ces kuv yuav tham mus rau hais tias yus ib tug txiv neej yus xaiv poj niam xaiv li cas kuv yuav tham mus rau sab uas xaiv tus poj niam na. Tab sis kom nej cov poj niam nej mloog los nej to taub hais tias kev xaiv txiv neej los ib yam nkaus thiab no na yom. Mas peb txoj kev xaiv txij xaiv nkawm no, nej cov yau yau tom qab nej tsis tau muaj cuab muaj yig, tej zaum nej yeej tseem tsis tau paub, nej yeej tseem tuav tsis tau tau hais tias qhov twg yog qhov twg tsis yog li na. Ces kuv tham li raws qhov kuv xav thiab qhov kuv xav hais tias nws yuav muaj feem yuav zoo li ntawd no na. Es kom nej mam li coj mus pa mws rau nej tus kheej hais tias nej ntseeg kuv laj dav twg thiab nej mam li coj mus tsim kho rau nej lub siab lub ntsws hais tias nej puas yuav ua li qhov ntawd thiab no xwb mas yom. Mas peb txoj kev ua neej nyob rau xab maim nim no ces nws muaj ntau ntau yam los sib piv los yog los coj los xom thiaj rau yus tus kheej hais tias yus yuav xaiv hom neeg zoo li cas na yom. Vim rau qhov hais tias peb txoj kev ua neej nws tsis yog tias zoo li thaum ub tej laus es yuav ua liaj ua teb noj tom liaj tom teb xwb, es yuav tsum xaiv tus nquag nquag, xaiv tus uas kom nws mloog niam txiv lus xwb, mas thiaj li yuav ua rau yus lub neej no nyob kaj siab nyob tsis muaj kev sib cav sib ceg rau lub neej pem suab. Mus xaiv cuab yim neeg uas lawv muaj koob nto npe mus rau lub moo zoo xwb, es kom txhob mus xaiv rau cov quav yeeb, txhob mus xaiv rau cov tub nkeeg, txhob mus xaiv rau yim neeg uas muaj niam hlob niam yau coob coob los yog muaj uas kab mob tsis zoo xws li mob ruas los yog mob tej yam kab pob uas neeg maum kho tsis tau li na yom. Xab maim thaum ub ces peb cov laus lawv ib txwm qhia kom peb saib qhov no. Tab sis los poob kiag rau peb tiam tshiab no los yog peb lub neej tam sim no kiag es feem ntau sawv daws yeej siv tsis tshua siv dag zog lawm. Cov uas muaj peev xwm thiab cov muaj kev paub ces lawv yeej xav siv hlwb los nrhiav noj lawm xwb. Ces nyob rau ntawm koj lub paub maim, koj lub neej seb koj ho yog neeg hom ua liaj ua teb vov los yog hais tias koj yog cov neeg ua laj ua luam muaj kev paub kev kawm ntawv siab ntawd na yom. Kuv muab tham piv hais tias yog koj yog ib tug neeg ua liaj ua teb khwv tom liaj tom teb los noj xwb no ces koj txoj kev ntshaw, koj yeej ntshaw ib lub neej zoo na, ntshaw ib lub neej zoo, xav kom muaj ib tug neeg muaj muaj nyiaj los yog tias ib tug neeg muaj lub neej zoo los rub koj tes los yuav koj seb koj lub neej puas yuav mus rhais ib kauj ruam tom ntej no los mas yom. Peb kev ua neej ces thaum yus poob qab ces yus yeej nco txog tus neeg muaj nyiaj, yus yeej xav raws tus neeg uas vam meej tshaj yus xwb. Peb kev ua neej sawv daws nyiam coj tus cwj pwm no, ces cia li ua rau yus hnov qab xav txog tej yam uas yuav tshwm sim rau yus lub neej yav pem suab hais tias tus neeg no ne nws puas yuav phim yus thiab yus puas yuav ua tau neej nrog nws no na. Feem ntau ces yus cia li tias kav liam kav liam tsuav tau qhov hnub no tso tag kis mam tham no xwb ces Muaj qee tsav yus xaiv tau tus neeg uas coj zoo hais lus tus ces kuj haum yus. Tab sis muaj feem ntau lawv pheej mus xaiv tau cov neeg uas yus xav hais tias zoo zoo, tab sis mas thaum yus mus ua neej nrog lawv kiag lawm ua cas txhua yam tsis raws siab xav no na yom. Mas hais txog qhov ntawm no, no mas kuv muab tham li no na. Hluas nkauj los yog hluas nraug koj yuav tham li cas los tham tau. Koj yuav xaiv tus twg tham, koj yuav mus dag leej twg los koj yeej dag tau, tsuav kom koj dag tau tham lawv thiab koj tau nrog lawv pw ua ke zoo siab hlo ces tsum xwb. Tab sis tus txij tus nkawm uas koj yuav yuav los kav koj lub neej los tsim koj lub neej tiag tiag ntawd, thov kom koj saib zoo zoo ib lwm, ob lwm mus rau peb plaub lwm na, koj thiaj li tsis muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv rau koj lub neej pem suab mog. Yog kom kuv muab piv ces kuv xum hais li no rau koj. Kuv hais tias piv xam li hais tias yog ib tug hluas nkauj uas nws niaj hnub hais tias nws nyiam koj, nws niaj hnub hu xov tooj rau koj los yog neb sib tham hauv Facebook pom sib nyiam sib hlub kawg nkaus, thiab ib tug neeg uas nyob rau ntawm koj qab vaj tsib taug es koj kuj nyiam nws thiab, koj kuj hlub nws thiab, es koj muaj ob tug hlub no na. Mas thaum pib koj lub siab koj yuav xav hais tias tus nyob deb tod mas zoo tshaj plaws li no na. Zoo tshaj plaws vim nws lo lus nws hais qab zib rau koj txhua hnub txhua hmo thiab nws tsuas ua qhov zoo zoo rau koj pom xwb yom. Ces koj yuav qhuas thiab koj yuav nyiam tus tod dua. Txoj kev hais txog ntawm koj lub siab ces koj yuav muab tso rau tus tod ntau dua no los mas yom. Koj txoj kev cia siab thiab koj txoj kev uas xav hais tias koj yuav yuav nws no ces kuv xav hais tias koj yuav muab tso rau tus uas nyob deb deb ntawm koj es niaj hnub hais lo lus nco koj, hais lo lus zoo rau koj ntawd, koj yuav cia siab rau tus neeg ntawd dua. Tab sis rov qab qees, ua ntej koj yuav mus yuav tus nyob kev deb tod, thov kom koj rov qab muab coj los xav dua ib lwm do ob peb tom hauv koj lub hlwb hais tias, es tus neeg tod kuv tsuas hnov nws lo lus xwb thiab kuv tsuas pom nws lub cev ntaj ntsug xwb, kuv twb tsis paub txog nws lub neej thiab nws niam nws txiv lawv yog hom neeg zoo li cas, lawv noj lawv haus li cas, lawv txoj kev khwv noj ne lawv khwv li cas. Tej zaum koj saib nws zoo zoo nkauj, nws lo lus los nws hais mos mos qab qab zib rau koj xwb, tab sis mas tsam ib chim nws ho yog yim neeg uas muaj caj ces tsis zoo ne. Qhov no koj yuav tsum muab xav ua ntej koj mam li mus yuav tus poj niam tod na. Ho qhov thib ob ntawm no, tus neeg uas nyob ze ntawm koj qab vaj tsib taug los yog nyob koom zej koom zos nrog koj ntawd, mas koj yeej niaj hnub pom lawv niam lawv txiv zoo li cas, lawv noj lawv haus zoo li cas, lawv txoj kev khwv mus li cas no na yom, thiab lawv yeej pom koj lub neej ib yam nkaus li koj pom lawv thiab. Ces yog thaum uas tus nyob ze ntawm koj no nws kam yuav koj thiab nws txaus siab hlo los nrog koj ua neej ces kuv ntseeg tau hais tias tus neeg no nws yuav zoo rau koj dua, vim rau qhov hais tias lawv yeej pom tau koj lub neej hais tias yog lawv los nrog koj nyob ua koj tus poj niam no, koj txoj kev ua neej yeej nrug tsis deb ntawm koj niam koj txiv xwb, ces lawv twb txaus siab rau koj niam koj txiv lawm, ces koj txawm mus yuav lawv los lawv thiaj li txaus siab los hlub koj los yuav koj. Thaum lawv los nrog koj nyob lawm ces lawv yeej zoo siab hlo los nrog koj ua neej li ntag, vim rau qhov lawv yeej nyob lav tau koj lub neej tag lawm, koj niam koj txiv los lawv yeej paub tus keeb kwm zoo zoo ntawm koj niam koj txiv lawm. Ces yog koj ua neej nrog tus poj niam no mas koj lub neej txhua tsav txhua yam ces kuj nyob ntawm koj tus kheej lawm xwb os, yuav muaj yuav zoo los nyob ntawm koj xwb. Ho li ntawm koj tus poj niam mas tej zaum nws yuav tsis tshua cav koj thiab nws yuav tsis tshua tawv ncauj rau koj lawm, vim nws yeej paub koj niam koj txiv zoo zoo, nws paub koj caj ces zoo zoo lawm, koj los koj yeej paub nws caj ces zoo zoo lawm. Txog txij neb sib yuav ces neb yeej txaus siab rau ob tog neeg lawm no no mas yom. Ces neb los ua neej qhov muaj thiab pluag ntawd nyob rau ntawm neb lub hom phiaj thiab neb txoj kev ntse ntawm neb lawm xwb. Yog neb txawj muaj tswv yim khwv ces neb lub neej yeej tsum nce tes xwb xwb li na. Ho nyob li ntawm koj tus hlub uas nyob deb ntawm koj es niaj hnub hais lo lus qab zib rau koj ntawd na, tau kuv phij hais tias kom koj xav ob peb lwm mam li mus yuav nws los ua koj poj niam no mas, Tus neeg nyob deb ntawd yus tsuas hnov lo lus xwb na yom, ces yus tsis paub lawv tsev Hmoob lawv caj ces hais tias lawv yog hom neeg coj li cas. Yog hais tias koj cia li xuas dub yuav xwb ces tsuas yog hais tias zoo xwb. Yog hais tias thaum koj yuav los nws lub siab lub ntsws ho zoo tsis raws li qhov koj xav ne, thaum no koj ho yuav ua li cas no na yom. Vim peb txoj kev ua neej no peb tsis xav ua ntau ntau tom, peb tsis xav mus yuav poj niam ob peb zaug thiab peb lub neej peb yeej muaj nyiaj tsis txaus los yuav ob peb zaug poj niam na. Ces xav kom nej ua tib zoo xav ua tib zoo ntsia, ua ntej koj yuav mus yuav ib tug neeg nyob kev deb ntuj dav. Tus nyob deb ntawd tej zaum koj yeej nyiam dua los mas, lub cev ntaj ntsug koj nyiam dua, kev hais lus los koj yuav tsum nyiam dua. Yog koj nyiam npaum li ntawd lawm, kuv xav kom koj nqis peev mus nrog nws nyob ib ntus, mus ua nws vauv qaib qus ib nyuag ncua es kom koj tuav tau lawv lub neej, tuav tau lawv tsev neeg hais tias lawv yog hom neeg coj li no, lawv khwv noj khwv haus mus li no. Txoj kev ua neej ntawm lawv yeej haum koj thiab, koj los yeej nyiam lawv niam lawv txiv, lawv los lawv yeej nyiam koj thiab. Yog thaum uas sib paub siab tag li no lawm ces koj mam li txiav txim siab tom qab los tsis lig na. Vim peb txoj kev ua nkauj ua nraug los yog peb txoj kev sib tham no, thaum koj ntsib kiag lawm, nws yeej txawv thaum koj tham hauv xov tooj, txawv thaum koj sib pom hauv xov tooj nawb mog. Tej nkauj Hmoob Mes Kas, tej nraug Hmoob Mes Kas tau lawv poob nyiaj ntau ntau rau peb cov Hmoob Nplog los yeej yog vim qhov no ntag. Thaum koj tham hauv xov tooj, tham hauv xov tooj lawv yeej siv lo lus zoo zoo los nrog yus tham xwb os. Tab sis thaum koj sib ntsib kiag lawm, koj pom kiag tus neeg tus cwj pwm lawm, thaum ntawd nws yeej muaj qee qhov ua rau koj hloov siab fav siab los kuj muaj. Cov phij uas lub neej tsis kawg es yuav poj niam los txog ib ob hnub ib ob hlis txawm sib nrauj sib tso ces yeej vim yog qhov yus mas ngaij dhau lawm xwb. Yus pom dheev tus neeg lo lus yus nyiam, tus neeg yus nyiam ces yus cia li yuav los ua yus poj niam. Cov ua li no feem ntau yeej ua neej tsis tshua ruaj khov nawb. Nej tsis ntseeg nej mus nug 10 khub niam txiv uas sib nrauj, lawv cov keeb kwm lawv cov pab vav ces yeej muaj qhov zoo li kuv hais no. Ho yog nej mus nug cov 10 khub niam txiv uas lawv yeej sib hlub los ntev ntev lawm, lawv mam sib yuav ces lawv tsis tshua sib nrauj nawb mog. Nug nej tus kheej ib los seb, seb nej nkag siab txoj kev sib yuav ua neej no nej nkag siab li cas. Kom nej nkag siab hais tias peb txoj kev sib yuav sib sau ua neej no, nws tsis yog hais tias yuav ua si los yog ua ib tsam ib pliag li peb ua nkauj ua nraug tom tej tshav puam. Peb txoj kev ua neej no, nws yog ib txoj kev uas peb pib xum ntawm peb lub neej mus lawm tiag tiag. Hnub no koj txiav txim siab yuav poj yuav sev yuav txiv lawm ces, yog koj lub siab lub ntsws twb txiav txim siab los ua ib lub neej lawm na. Ua ib lub neej no yog ua li cas no thiab os yom? Thaum no na, ua ib lub neej no ces koj ntsia kiag zoo ib yam li koj niam koj txiv nawb mog. Ua ib lub neej ces yog yus tsim kom yus muaj noj muaj haus, muaj me tub me nyuam, muaj nyiaj muaj txiaj, kom yus no muaj koob muaj npe nrov rau lub zej lub zos yus nyob. Dhau ntawm qhov yus lub zej lub zos lawm kom lub nroog yus nyob ntawd los kom lawv paub yus no los mas yom. Ces peb txoj kev ua neej thaum hluas ces peb tsis nkag siab txog qhov no li na. Kuv kiag los thaum kuv hluas kuv yeej tsis nkag siab li os, thaum kuv yuav poj niam kuv tsis nkag siab li. Txog hnub no kuv mam nkag siab tias o, txoj kev ua neej yog ua li no no na yom. Ces tej laus tsis qhia yus thiab, tej laus tsis qhia li peb qhia no rau nej na yom, tej laus tsis qhia li lauj, tej laus tsuas hais tias txhob rawm yuav poj niam os, nej tseem hluas hluas li txhob rawm yuav poj niam, poj niam daj ncuv ntawm yus hauv pliaj os, lawv hais no xwb. Ces yus twb laus, niaj hnub nim no yus twb laus ib yam li yus niam yus txiv thaud lawm ces yus mam li los nkag siab tias o, ua ib lub neej yog ua li no no na. Ua ib lub neej yog ua kom yus no muaj noj muaj haus, yog ua kom yus muaj nyiaj muaj txiaj na, tsis yog tias yuav ua ib lub neej es hnub no yus muaj nyiaj tab sis yus mus yuav poj niam los ua rau yus kaub huam, qhov no mas tsis yog ua ib lub neej os, qhov no mas yog rhuav yus lub neej xwb. Ces koj muab luj kiag hais tias koj yuav poj niam los koj lub neej yuav zoo dua qub no mas thiaj li mam yuav thiab os. Ho yog tias yus paub hais tias yuav tau poj niam los es yus lub neej yuav liam sim dua qub los yog yuav txom nyem dua qub mas txwv tsis pub leej twg yuav li na. Lub neej no nyuaj tiag tiag ib tsoom kwv tsoom tij tsoom me nkauj muam yau sawv daws. Es yog li ntawd zaj lus no kuv thiaj muab tham tham raws li qhov kuv nkag siab li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Peb txoj kev ua neej yeej muaj qhov nyuaj nyuaj li ntawd es tej laus thiaj muab lo lus hais tias noj nceb yuav tsum taug cav, xaiv txij xaiv nkawm thiaj li yuav tsum tau nrhiav neej nrhiav tsav kom zoo, koj lub neej thiaj li nyob muaj koob nto moo ua neej laus nkoos no los mas ib tsoom me kwv yau sawv daws. Ces li ntawd na, zaj lus ntawm no kuv muab tham los tso tseg li no lawm xwb. Es vam thiab cia siab tias tom qab nej mloog zaj lus no tas lawm, yuav muaj qee yam yuav qhia tau rau nej txoj kev xav kom nej ho muaj qhov ceev faj rau nej txoj kev nrhiav txij nrhiav nkawm, nrhiav poj nrhiav sev thiab mog. Yog koj nyiam thiab raug koj siab thiab no, thov koj muab zaj lus no xa mus rau tus neeg uas koj hlub thiab tshua tshaj plaws ntawm koj tau mloog ua kev lom zem nrog koj thiab. Thov sawv daws pab txhawb txhawb nqa kuv thiab nawb, tsis muaj nej ces kuv yeej tsis muaj lub zog yuav los tham los piav rau peb sawv daws tau mloog li no li thiab. Tom qab nej mloog kuv cov lus no tas lawm, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj lus tshiab mog. Ua tsaug ntau.